Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhanta Jesus Kristus i. Amen. Syalom. Selamat pagi di hamu na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Tatangihon ma hata ni Tuhanta sadari on, ari Selasa, tanggal 16 Januari 2024, i ma na tarsurat di 2 Korint bindu 5 ayat 20, songon on ma hatana. On pe partulan ni Kristus do hami, ai na mangapoi do Debata marhite sian hami. Singkat ni Kristus do hami mangelekelek, sai olo ma hamu padengganon tu Debata. Songon on ma hatoranganna na tarsurat, disurathon di buku Pajonok ni Hurianta, na pinaharuar ni kantor pusat HKBP. Topik: Pardengganan dohot Debata. Adong dua na mansai ringkot parbue ni hamamate ni Kristus tu jolma. I ma pardengganan dohot haimbaruon. Parjolo, pardengganan dohot Debata i ma hasurungan ni halak na porsea. Dosa manirang Debata sian jolma, alai disuru Debata do Anakna Jesus padamehon hita tu Ibana. Ibana do padengganhon hita marhite Kristus, jala dilehon do tu hita tohonan pardengganan i. Ala nunga dilehon Debata tohonan pardengganan i, hita pe borhat ma pasahathon tu torop halak asa dapot asi ni roha dohot pardengganan tu Debata nasida. Songon naung dipadame dohot Debata, gabe tugas dohot tanggung jawabta ma pasahathon pardengganan naung pinasahat ni Debata. Paduahon, haimbaruon i ma hamubaon ni roha. Manang ise na mangolu di bagasan Kristus, jala patuduhon dirina sahalak Kristen, ingkon gabe jolma na imbaru ma. Ndang holan mandapot goar na imbaru songon halak Kristen dohot pahean na imbaru, alai ingkon dohot pangalaho nang roha na imbaru. Hata ni Debata marhite apostel Paulus na parsidohot do hita gabe singkat ni Kristus mangelekelek. Ndang kebetulan on, alai naung dipillit Debata do hita. Nunga dipadame hita dohot Debata, paboa naung tajalo pasupasu pardengganan i. Hita pe borhat ma pauahon jala mambaritahon barita pardengganan tu saluhut halak. Ai naung ditobus Debata do hita sian dosanta na so mararga hian, alai gabe dapotan tumpal marhasurungan, jala gabe parjambar di hangoluan na so ra suda. On ma barita las ni roha songon singkat ni Kristus hita. Amen. Songon i ma pamangkulingion ni Tuhanta tu hita sadari on. Tuhanta ma mandongani hita di ulaonta sadari on. Horas.